Byenveni pour swiv nou progranm News Extra. Dan progranm ozordi, ou pou konn plis lo sa nouvo lalwa ki pe ganny propoze lo bann lofans seksyel an zeneral, en lalwa ki pou asir sirtou proteksyon bann zanfan e dimoun avek dezabilite ki pli vilnerab. Sa nouvo lalwa ki pe ganny propoze in prepare e drafte par en komite ki zisteman i apel Komite Reform Lalwa Zanfan. Sa komite o nivo i annan sis manm, i ti ganny apwente le 30 Me lannen pase par Prezidan Danny Faure sa letan pour revwar bann lalwa ki protez zanfan. Sa komite ti prezant zot rapor ki an form en prozedlwa avek Prezidan Larepiblik, Msye Ramkalawan, Vandredi pase. E avek nou ozordi pour koz plis lo sa lalwa ki pe ganny propoze, i Madanm Linda William Melanie, ki sekreter prensipal pour zafer sosyal, ki zisteman lo sa komite. Nou annan Madanm Katrina Monti, sikolog sorti kot Minister Ledikasyon, Lenspekter Natasha Derjacques, ki pe reprezant Komisyoner Lapolis Ted Barbe, ki lo sa komite, me pa'n kapab avek nou ozordi, e Lenspekter Derjacques ki sorti kot Unit Proteksyon Zanfan. Dokter Erna Athanasius, en dokter zanfan e osi Chairman Komisyon Nasyonal pour Proteksyon Zanfan, letan ki ti pe travay lo sa prozedlwa. E Ziz Toumi ki Chairman sa komite. E zisteman, pour konmans nou diskisyon tanto, Madanm Chairman, nou ava koz en pti pe lo lenportans, akoz ki nou bezwen annan sa nouvo lalwa. Lannen pase, parey ou konnen, ti annan bokou polemik Sesel ler sa case ML ti ariv dan latansyon piblik. Ti en pe en nouvel sansasyonnel ki vreman fer tou dimoun dan pei koz lo sa size. Me selman, pour dir ou laverite, sa problenm pa ti konmans lannen pase. Sa problenm in toultan la, e sa bann profesyonnel ki avek mwan ozordi i kapab konfirmen ki i annan zenerasyon ki annan sa problenm Sesel. Kekfwa la avek medya, avek lefe ki dimoun i koz bokou plis, nou pe antann bokou plis lo sa kalite problenm. Sa problenm in toultan la Sesel. Sa i en realizasyon ki nou'n fer la, nou ti pe fer sa travay. Zanmen ti napa sa problenm Sesel. Kekfwa i pe ogmante, napa personn ki'n fer en resers pour regard statistik lo la, pour gade si vre i pe monte, oubyen si i pe plis ganny raporte, si i pe plis ganny lenvestigasyon ladan, si i annan plis case ki pe vin ankour. Me selman, nou rekonnet ki si ou pe koz lo Sesel, nou kapab dir ki en pli gro fleo ki nou pe fer fas avek. E mon krwar Legzekitif in rekonnet sa, in rasanble plizyer parti prenan dan sa problenm, in demann nou asize, gete ki nou propoze, ki nou krwar nou kapab fer pour sirmont sa problenm Sesel. E sa i en pti pe background sa komite. Madanm Melanie, sorti kot Departman Sosyal, bokou sa bann ka i rann lapel laba kot zot. Eski ou pou agree ki labi kont nou bann zanfan i en problenm tre grav dan nou sosyete? Nou kot servis sosyal, nou rekonnet pour dir labi in toultan la, me avek devlopman, avek plis lenformasyon, plis ledikasyon, ki nou'n bezwen persevere, pa zis nou tousel, ansanm avek NCC e lezot partner ki konsernen, nou'n kapab anmenn sa diskisyon lo labi zanfan lo en serten nivo, kot prezan bokou plis dimoun i pe montre sa konsern, i pe montre sa lentere, e zanfan zot menm, zot in ganny lavwa pour zot kapab raport bann lensidan ki arive avek zot. E se pour sa rezon ki prezan ou vwar dousman, dousman, i annan bann diferan mekanizm e diferan desizyon polisi ki ganny pran pour nou kapab, si ou le, rod rasin, me anmenmtan pa zis rod rasin, investigate e trouv bann lezot mezir pour nou kapab, mon ta swete dir eliminen, Me nou konnen sa i bann aksyon imen, me ofiramezir ki nou kapab ed bann zanfan osi pour rekonnet bann siny labi e pour fer sir ki zot kapab vin devan pour zot raporte. Madanm Monti, lamazorite zanfan, si pa tou, i pas en gran parti zot lavi kot bann lekol. Kwa ki ganny fer par Minister Ledikasyon, petet kot bann lekol, pour asire ki sa bann labi ganny detekte parmi zanfan? Well, i en zefor kontinyel. Nou annan, byensir, nou bann school counsellors kot lekol ki nou focal persons pour lo kote proteksyon zanfan. E souvandfwa, si i annan en ka ki ganny raporte kot lekol, se zot ki pran en pti pe, ki raport kot servis sosyal e lapolis pour fer sa investigation. Me nou travay ansanm avek nou bann lezot partener, par egzanp NCC, servis sosyal, kot nou toultan pe fer bann training osi pour nou bann direkter, direktris lekol, osi bann teachers in ganny fer dan lepase, pour zot kapab rekonnet en pti pe bann siny osi. Akoz en zanfan i pa pou toultan zis vini, vin dir, vin raporte in ganny abize, me parfwa dan obzerv son konportman, kekfwa si ou war sanzman, kekfwa dan son konsantrasyon, bann keksoz koumsa. Sa osi kekfwa pou donn ou serten lendikasyon ki annan keksoz ki pa byen. Alors nou lo kote lekol, nou annan sa bout kot nou pe esey fer sir nou bann adilt ki la i kapab rekonnet kwa ki pe pase, me nou osi annan sa bout kot nou travay avek zanfan direkteman pour zot menm zot konpran kekfwa ki bann keksoz ki pa sipoze akseptab pour zot, parey en pti pe nou apel bann protective behaviours, pour zot konpran ki bout lo zot ki dimoun pa sipoze touse, dimoun pa sipoze fer zot santi zot enkonfortab, ouswa gard bann move sekre, bann keksoz koumsa. So, i toultan annan sa travay, me i toultan annan bokou plis pour fer. I annan bokou ka kot lekol ki zot rankontre kot zanfan pe ganny abize? I annan ka ki ganny raporte ase souvan. E sa, nou travay ansanm avek nou bann lezot partners pour nou fer sa swivi. Ok. Eski zot war ki petet zanfan prezan i annan plis konfyans, annan lavwa petet pour vin devan ki avan? Mon pa konnen si i plis ki avan, nou'n toultan ganny en serten rapor. Me mon krwar la, an zeneral, avek kekfwa medya sosyal osi, i annan en pe plis, kekfwa sa i bann keksoz ki ganny koz lo la. Me i toultan annan zanfan ki'n raport serten keksoz, me nou anvi i vin plis ankor. Dokter Athanasius, konman en pedyat, eski ou rankontre bokou ka kot zanfan pe ganny abize, bann ki vin kot ou pour latansyon medikal? Ozordi, konman en pedyat, mon pe plito focus lo bann zanfan ki annan dezabilite oubyen otizm. Me avan, i annan plis ki 20 an, i annan 35 an depi ler mon pe travay dan ward zanfan, e pandan sa bann lannen, mon ti rankontre en kantite, pa toulezour, me bann ka ki mon ti rankontre, se ti bann ka ki'n ganny raporte par manman, par egzanp, letan i ti war son garson in ganny abize, plizyer, pa zis enn. Mwan, mon'n rankontre se bann ka tifi, pti pti fi, pti baba, pti garson, ki zot ti per pour raporte. Espesyalman bann garson. Mon ti annan en garson 5 an, ti annan en garson 10 an, i annan plizyer laz, e pti fi, pti baba, 3 mwan, tou dimoun i konn sa ka. I annan lezot ka, pti fi 6 an, plizyer ki'n ganny abize par zot boper, e manman i per pour raporte akoz sa son bout dipen, parey zot dir. Epi sa in toultan tous mwan. Kot lapolis laba, eski zot annan bokou ka ki zot pe deal avek konsernan labi zanfan, e ler zot ganny bann ka petet ki zot fer? Lo kote lapolis, deswit ki nou ganny en ka labi zanfan, osito deswit nou konmans nou lenvestigasyon ansanm avek nou bann partener tel ki sosyal ou menm lasante. Pour le moman, nou napa bokou ka. Lamazorite ka ki'n ganny raporte kot nou, investigation in fini ganny fer e nou bann case in fini ganny submit kot AG's office. Kekfwa nou annan bann nouvo ka ki pe antre la, ki se zis pour nou fer en pti pe plis resers, pour nou kapab konmans nou lenvestigasyon. E mon pou dir ki lamazorite, ler mon pou koz group age, kekfwa ki nou pou war ki labi i pli komen, nou pou war sa group teenagers ouswa adolesan, kot nou war i annan en pli gran, en pe plis ka. Bann zanfan en pti pe pli pti, kot ou pe koz zanfan anba 5 an, i annan, me selman parfwa kan bann pti group zanfan nou ganny sa bann pti difikilte, par egzanp, pour zot kapab dir ki mannyer sa labi in arive, akoz kominikasyon a sa laz i pa parey, ler nou pe get development stage zanfan, nou ganny en pti pe kontrent lo bann pti bout koumsa avek bann zanfan pli pti. E zisteman, ler nou lo sa pwen la, i annan sa ka pli resan ki mon pe rapel la, kot ti enplik de pti garson la, kot ti annan swadizan bann dimoun pli gran ki ti pe fors zot si oule pour fer aksyon seksyel avek kanmarad. Ki zistans sa ka in arive la? Sa case in fini ganny deal avek lo nou kote lapolis, nou'n fini fer nou investigation e in fini ganny submit kot AG. Ziz Toumé, pour kontinyen en pti pe pli aprofon lo sa prozedlwa li menm, ou ava koz en pti pe lo bann lofans seksyel ki kouver anba sa lalwa. Bann lofans seksyel, pour dir ou laverite, i annan en serten kantite ki toultan ti la. OK? Me sa bann ki ti la, ti annan problenm laprev avek, par egzanp, problenm prezantasyon, problenm anmas levidans. Sa ki nou'n fer, se ki nou'n pran tou bann lofans seksyel anba Kod Penal, e nou'n dir ki vreman pour asir son lenportans, pour kekfwa soulev son lenportans, nou pe tir li dan Kod Penal, nou pe fer li en lalwa standalone. OK, Sexual Offences Bill. I en propozisyon ki nou pe fer, nou pa pe dir ki i pou pas parey nou ti a kontan war li pase, me nou'n pran li, nou'n met li, li tousel, e nou'n, an adisyon, met bann lofans ki nou war pour reponn en pti pe sa ki nou pe war pe pase dan lasosyete. Parey ou konnen, lemonn in devlope, serten lofans seksyel i ariv lo bann platform medya. Seselwa i tre okouran bann zimaz seksyel ki zot pe war pe pase lo medya sosyal, me osi i annan sirtou sa ki ganny releve dan case ML, e servi telefonn. OK? Ou pe prepar en zanfan pour ou fer seks avek li, ou konmans anvoy li bann pti portre touni, bann text inapropriye. E sa i en lofans. Nou apel sa grooming. Ou pe prepar sa zanfan pour gratifikasyon seksyel, i vin en lofans prezan. OK? Nou fer li kler, nou met bann eleman kler ladan. Sa i enn. Mon pe zis donn en legzanp. Enn. I annan lezot lofans ki pa osi grav, me pour nou, i fer par sa kalite mantalite Seselwa ki nou bezwen atake. OK? Annou aksepte nou tou ki, mwan osi konman en Seselwa, ki annan serten mantalite ki nou normalize, ki nou krwar i OK. Alright? En fiy pe marse lo semen, ou krwar i OK pour ou onn ek li. Pour soufle ek li, parey nou dir an Kreol. I pa OK. I en mank respe. I pa osi grav ki ou pe al rape sa piti, me selman i grav, akoz i pe soutenir sa mantalite ki nou annan. Tou sa bann lofans ki nou'n fer, i egal pour zonm ek pour fanm. Pa zis fiy ki ganny, you know, lofans seksyel. I garson osi. Nou pa oule ki garson i santi li en pe dan en difikilte pour li vin devan akoz i krwar zis madanm ki ansarz sa problenm. Fodre i kapab adres son papa, son granpapa, son kouzen, son tonton. OK? Pa krwar ki ler i pe al kot gard, i pe al war zis en madanm gard. I en problenm pour nou tou. I pa en problenm feminen, i en problenm tou Seselwa. Right? Sa, anfet, en pti pe louvraz ki nou'n fer. Menm across the board, lontan, si i annan en garson anba laz pe fer seks ek en fiy, sa garson ki ganny pourswiv. Alright? Pa sa fiy. Dan nou nouvo prozedlwa ki nou pe propoze, i se toulede, toulede i responsab. Right? Nou'n kit a diskresyon avek Attorney General si pou anmenn sa kalite case an kour, e nou'n osi met en defans dan sa lalwa ki si i annan de zanfan tre pres an laz, nou'n met 2 an, i dan diskresyon Attorney General pour li pa anmenn en case oubyen i annan en defans pour sa dimoun. Nou'n sey kree en distenksyon ant en gran nwanr 30 an ki pe abiz en zanfan ek en zanfan 14 an ki pe fer seks ek en dimoun 16 an. Nou Seselwa rekonnet ki menm si nou pa pe ankouraz manrmay fer seks, ki i egziste. Annou aksepte sa, annou koze lo la. Madanm Melanie, bann ka ki vin kot zot, kote sa bann labi i arive pli souvan? Bokou sa bann labi i ariv swa dan lakour, swa dan kominote. Akoz dan kominote, i annan dimoun, nou pou kapab dir, ki li, petet atraver bann lespri perver, parey nou pe dir, akoz zot konn bann zanfan, zot dan kominote. I annan ki met pare sa bann zanfan pour zot kapab arive apre abize. Me nou vwar lenstans dan lakour akoz nou bann striktir fanmir ki pa vreman for, oubyen kot dimoun, nou ti fek pe annan en diskisyon lo la, kot bokou paran konmela, zot pa pe pran bokou sa latansyon e lenportans avek zot zanfan, zot pe viv zot lavi, inyore ki pe arive avek zanfan, e zot pa pe vwar ki pe arive dan lakour. Dokter Athanasius in koz lo bann diferan laz zanfan, bann ka ki'n vwar, ki nou konnen in pas kot nou, bann diferan kalite pti parol, grooming ankor, ki en boper i kapab fer avek en pti zanfan. Kot en dimoun pou dir, be tous mwan la, frot mwan la, oubyen mon a frot ou, bann keksoz, bann landrwa kot pa sipoze, kot zanfan pa konnen pou dir, be entel pa sipoze pe tous mwan la. Pa dir manmi nanryen, sa i nou pti sekre. E nou pe dekouver annan en kantite garson ki pe ganny abize. En kantite garson ki pe ganny abize, be nou pa konn, i pa'n ganny raporte, me zis atraver en lot travay lentervansyon ki pe ganny fer, la ou pe realize pour dir sa zanfan i kapab pe act out akoz i pe ganny abize dan lakour. Swa par en gran frer, swa en kouzen, swa sa dimoun ki la, me i pa kapab dir akoz i konnen reperkisyon pou vin lo li. Akoz bokou paran pa oule aksepte pour dir labi pe arive kot zot. La kan mon pe koze, ler dimoun pou get sa progranm, en kantite dimoun i kapab idantifye sa ki mon pe dir avek serten keksoz ki'n arive avek zot. So, i en konsern pour nou tou, i en konsern pour paran, ki mannyer nou fer grandi, ki mannyer nou koz lo sa bann size ki toultan nou krwar i tabou avek nou zanfan, san ki nou pe realize pour dir nou zanfan pou grandi, pou vin en adilt. Demen i pou dir, mersi manmi, mersi dadi, pour dir ou ti koz avek mwan lo la, ki mon santi mwan ozordi mon safe, mon'n grandi byen, e mon kapab pas menm fason fer avek mon zanfan. So, mon krwar i enportan ki sa konversasyon i ganny koz lo la, e dimoun pa kanmi pour koz lo la, e si i annan keksoz ki pe arive, annou raporte, annou rod led. Tou landrwa kot i kapab annan zanfan e i annan adilt, toultan nou bezwen on the alert pour vwar kwa ki kapab arive. I fer nou viv an dout. I fer dimoun viv an dout akoz ou pa konnen si ou zanfan i safe dan en landrwa kot ou pe al anmenn li pour li zwe, kot ou pe kit li avek en dimoun. Nou'n ariv dan en sitiasyon parey ki ou kestyonn sa dimoun, si en dimoun ki ou kapab kit ou zanfan avek. E zisteman, Madanm Toumi, pour follow sa ki Madanm Melanie in dir, dan ka kot paran i konnen pour dir son zanfan pe ganny abize, petet dan son prop lakour, me selman i pa pe raporte. Mon mazinen i annan keksoz ki lalwa i dir lo konsernan sa bann keksoz koumsa. Sa i en pli gran devlopman pour nou, atraver lemonn antye, i annan sa nouvo mezir pour sa ki nou apel rapor mandatwar. E ki sa dimoun ki konnen ki annan en labi e i pa pe raport li, sa dimoun osi i pe komet en lofans. Akoz Sesel, parey ou konnen, nou viv dan bann sa ki apel bann fanmir en pe etandi. Ou ava annan dan en lakaz, ou annan trwa zenerasyon dimoun pe reste, kekfwa 15 dimoun dan de lasanm, trwa lasanm, enn ler. Nou viv enn lo lot. E nou war sa ki pe arive, me selman nou pa ouver nou labous pour nou dir, OK? Nou pa mazin sa lenpak, sa tortir ki sa zanfan pe pas ladan. OK? I pli bon nou ferm nou labous, nou pa dir nanryen. Nou gard laparans, nou fer krwar tou keksoz i normal. Pa normal, i nepli normal. Prezan nou'n lev sa pli o, nou'n dir, si ou pa raporte, ou pe komet en lofans, ou osi ou en kriminel. Ou en kriminel e ou pe pran par dan sa labi ler ou pa pe raporte, ler ou pe war. I pa zis dan lakour, i nenport vwazen osi ki war, ki konnen. OK? Nenport dimoun dan kominote, nenport manm fanmir, nenport profesyonnel ki travay avek sa zanfan, si i konnen pe arive e i pa dir nanryen, i osi pou kondannen. Kot lekol, Madanm Monti, eski zot ganny difikilte avek paran petet, pour ler zot met a latansyon ki annan sa bann keksoz pe arive avek zot zanfan, problenm ki zot kapab pe gannyen avek paran ki petet pa oule aksepte, ki sitiasyon zot fer fas avek? I en keksoz telman sansib pour leve avek en paran. I annan paran ki soke, me selman zot aksepte, zot siport zot zanfan, e zot antre dan sa prosedir zot osi. Me parey ou pe dir, i annan dan lezot ka ki i annan paran kekfwa ki zot ti konnen, ouswa zot ti sispekte, me selman zot pa'n kekfwa vreman anvi aksepte sa realite, e kekfwa zot fer keksoz en pti pe difisil. In deza arive de ka kot i annan dimoun kot lekol kekfwa ki'n raporte, e zot in menm ganny serten komanter dan semen apre. Alors, nou rekonnet ki raporte i en keksoz ki pran en pti pe kouraz pour fer, akoz i kapab annan bann serten reperkisyon dan en sans, me i enportan. Si nou pou protez zanfan, nou pa kapab pe toultan met li lo en lot dimoun pour fer sa. I bezwen keksoz ki nou tou kolektivman nou pran sa responsabilite pour nou fer. Dokter, dan ou travay, ler ou detekte sa bann ka, petet ou met a latansyon paran, ki reaksyon ou gannyen, e petet ou menm ou konman en dimoun dan lotorite, ki ou fer ler i annan sa bann ka? Bon, letan mon ti pe travay dan Child Protection, mon ti definitely raporte avek Child Protection Officer ek, it was a family unit sa letan, and nou ti travay byen pros ansanm, e mon ti travay ekstrememan pros avek Departman Sosyal, Social Affairs. Epi, me konman chairperson of the National Commission for Child Protection, sa Komisyon Proteksyon Zanfan, nou ti toultan dir ki proteksyon zanfan i pa en problenm pour Departman Sosyal. I en problenm pour tou Seselwa. I en problenm pour tou departman dan tou kous nou lavi. I en problenm pour en paran, i en problenm pour nou tou. Me bann paran ki letan, par egzanp, mon vividman, mon mazin en ka kot en zanfan in ganny anmennen kot mwan pour egzaminasyon. Me paran ti konpletman pa dakor ki mon egzamin zot zanfan, ti en pti fi. Me apre, sa ka ti en pe pli delika ki sa. Me i annan serten paran ki, parey tou in dir, zot aksepte, zot ti sispekte, e zot aksepte, e zot kontan pour anmenn sa pli devan. Me i annan serten ki zot, petet zot pa ti konnen, zot pa pe aksepte, akoz pa pou arive dan mon fanmir, sa pa arive. Konmsi zot dan sa denial, e zot byen ofanse ki nou'n sispekte ki annan en labi lo sa zanfan. Apre, i osi annan ka kot paran i soutir msye pour vin ek zot fi dan lakaz pour ganny larzan, it's as if zot pe vann zot zanfan. Sa lalwa, si ou le, parey Dokter Toomey in dir, in pran kont tou keksoz ki pe arive dan nou sosyete. Tou keksoz, e sa ki ou pe dir, akoz i arive, i komen, e alor sa paran, li, i osi pou responsab, i annan sa duty of care anver son zanfan, e li menm, li pa kapab pe aksepte sa pe arive kot li, e nou ti napa lezislasyon pour kouver sa, me la, enn fwa ki lezislasyon i a ganny aksepte, i pase, nou pou kapab pran aksyon avek sa paran. Ou vwar, sa paran e menm sa dimoun ki vini la pour sa bann sitiasyon parey. So, mon krwar, nou pe get en lalwa ki progresiv, ki konmsi, ki pran tou keksoz an kont, ki nou pe mazinen ki avek lezot zenerasyon ki a vini apre nou, lezot bann profesyonnel ki pe vini, i pou annan en zouti ase for pour nou kapab petet anmenn en pti pe sa bann sanzman dan fason fer, dan latitid, e ki sa lalwa, pour mwan, i devret form labaz training tou bann profesyonnel ki annan pour fer avek zanfan, kwa ki dan ledikasyon, lapolis, nenport landrwa kot zidisyer, kot ou annan bann laspe kot ou pe travay avek zanfan oubyen donn kek servis zanfan, nou bezwen okouran sa lalwa. Akoz si nou pa fer sa, sa travay ki sa komite pe fer pou anven. Menm zournalis, menm lezot dimoun, lapolis, akoz bann rapor ki vin kot nou annan defwa i sitan delika ki ou pe konmans rode kote ou pou konmans atrape. Ki pou arive avek sa paran ki sa dimoun ki pe abiz son zanfan, i dan lafors disipliner, i dan lapolis, i dan SPDF. Akoz i annan presyon, i annan sa laterer ki zot mete avek dan sa lakour ki sa paran li i pa kapab al raporte. Ki pou arive avek li letan in raporte? Ki bann servis sipor pou annan pour li? Mon krwar sa lalwa in met tou e in fer sir ki tou bann akter i devret pe annan en par pour zot kapab, swa ki zot pou fer investigation, swa ki nou pou pe prosekite, swa ki nou pe donn bann servis sipor apre, akoz nou, nou santi en kantite zefor ki nou'n mete kot servis sosyal, Dokter Toumi, lapolis, mon pa konnen li ki mannyer i pou kapab dir, me selman mon konnen lo kote ledikasyon, sa kantite zefor ki ou pe mete avek en ka ki ganny raporte, ki ou pa trouv en outcome, i vreman konmsi ou dir, be, tou sa lannen nou pe travay, oli rezilta sa travay ki nou pe fer tou sa lannen? Sak lorganizasyon i annan son boundary, en bout i pou al kot lapolis, ler i pou ariv kot lapolis, i pou ariv kot Attorney General, apre i pou al kot lakour pour li ganny ekoute. So, nou bezwen fer sir ki tou sa bann mayon la, tou dimoun ki annan lentere ek zanfan i koz menm langaz. Nou bezwen pe kapab koz menm langaz pour fer sir nou ganny en rezilta. Lalwa i la, me selman nou annan bann resours, par egzanp, lekspertiz pour aplik sa lalwa. Petet lo kote lapolis, ki zefor ki zot pe fer dan sa laliny? Lo kote Police Child Protection, mon pou dir, si nou pe koz human resource, nou pe koz personnel, nou annan, pour le moman, nou annan ase dimoun, nou annan menm personnel avek bokou bagaz psychology, ki'n al study pour travay avek zanfan. Resours plito kot nou problenm pou vini, mon pou mazinen, i pou vin lo nou lanvironnman kekfwa kot nou pe travay, parfwa i pa conducive pour travay avek zanfan. I pa conducive in the sense ki nou bezwen, lemonn pe devlope li, i annan nouvo teknolozi ki pe ganny servi. Par egzanp, en zanfan 1 an ki pe claim, ki pe sey dir ou pour dir en tonton in tous son parti prive, in tous son popot. I pa kapab dir ou sa mo popot li. Ler nou, ki nou pa pou kapab ekrir konman zofisye lapolis popot. At least, par egzanp, i annan bann video link ki kapab montre pandan letan ki nou pe fer interview ek sa pti fiy ouswa sa pti garson 2 an, ki montre kekfwa kot i pe tous son parti, i montre pour dir sa ki tonton ouswa entel ti touse. Sa, mon mazinen, an term resours, kekfwa ki limite pour nou kapab fer nou travay bokou pli mye. Sa ki lapolis pe dir, nou'n mete dan nou lalwa. Par egzanp, ler levidans i ganny anmenn ankour, si i annan problenm kominikasyon avek en zenn zanfan, nou pe servi sa bann, sa ki apel anatomical dolls, ki sa zanfan i kapab endike. Akoz, parey ou konnen, i en tre gran problenm pour Sesel sa. Nou napa bann mo net, oubyen bann mo plito syantifik pour zanfan dekrir sa ki, plito bann mo grosye. Menm ankour, konman ziz, konman avoka, enn ler, bann enterpret, ou anbarase servi sa bann mo. Akoz parey ou konnen, an Angle avek an Franse, ou annan bann mo parey vajen, penis, me Sesel nou napa sa bann mo. Donk sa zis bann mo grosye pour nou dekrir nou parti prive. OK? Napa lot mo, napa lot mo. E sanmenm sa, premyerman, sa vokabiler i en problenm. Kot Minister Ledikasyon, eski zot annan ase resours pour fer fas avek sa problenm, sirtou sikolog ki mon konnen zot ti annan mankman? En pti pe lo sa laspe bann kontrent petet ki zot annan? Wi, nou still annan mankman lo kote sikolog, menm lo kote nou bann school counsellors. I annan enn de lekol ki nou napa, e menm sa level of training ki nou, zot fer en kantite, zot in ganny bann diferan bout training over the years, selman nou ti a kontan plis, keksoz pli spesyalize pour zot ankor. E i annan training ki ou donn avek tou dimoun. Savedir, parey tou nou teachers, tou adilt ki travay dan lekol, ki annan kontak avek zanfan, i merit annan en certain level of training lo kote safeguarding and child protection pour zot kapab rekonnet sa bann siny, pour zot konnen ki mannyer pour deal avek si en zanfan i dir zot en keksoz, ki mannyer zot pou siport sa zanfan going forward. I annan serten sikolog ki ganny training an plis pour zot spesyaliz pour travay avek bann dimoun ki'n pas atraver labi. E lo kote Minister Ledikasyon, par egzanp, nou napa sa. Nou pa vreman annan sa rol direk pour donn terapi e sipor, i plis bann lezot lazans parey NCC e Minister Lasante ki donn sa bout. Me definitivman, nou santi ki avek plis sa mendev, en pe plis sa training, nou ti kapab donn plis. Ziz Toumi, avek devlopman teknolozi, IT, parey nou dir, enn bann platform ki pe ganny servi, internet, pour fer, par egzanp, pornografi, bann portre touni, portre dimoun ki san konsantman ou pe vwar lo rezo sosyal. Ki lalwa i dir konsernan sa? Akoz parfwa i pa tro fasil pour swiv lekel ki pe met sa bann portre, e ki lalwa i dir pour anpes sa? Sa ti en gran problenm dan kes ML. Dan kes ML, mon krwar ki si sa bann lofans ki nou pe propoze la ti'n ganny pase, kes ti ava bokou pli fasil e kekfwa menm pli bokou sarz ti a'n ganny anmennen. OK? Nou'n fer kler dan nou nouvo lalwa ki tou pornografi ki ganny pibliye, me ki ganny repibliye. Sak fwa ki en limaz i ganny poste, en lot dimoun ki pran, i anmenn lot landrwa, si lo WhatsApp, si nenport, li osi pe fer en lofans, OK? E sa dimoun ki pe ansarz sa platform, oubyen sa bann group lo Facebook ki pe pibliy sa zimaz, li osi i vin enn sa bann kriminel. Nou lalwa in fer kler ki i pa zis sa dimoun ki met sa zimaz, me sa dimoun ki pibliye, ki repibliye, ki provide sa platform, i komet en lofans. Konsernan bann penalti pour bann lofans, mon vwar ki zot in kit ouver akoz sa rapor, sa prozedlwa, i ankor en prozedlwa, nou pe espere ki al devan Konsey Minis, apre pou al dan Lasanble, petet kot zot a debat plis lo la, e petet osi desid lo bann santans. Me i annan en santans ki zot in fini mete deza, sa i pour sa ki zot in apel vyol, ki mon war son maksimonm la, zot in fini mete lavi prizon. Gard mwan, ler ou touy en dimoun, ler ou komet en mert, ou al lavi prizon. Tou dimoun ki dan lasal avek ou tanto, i kapab dir ou ki ler ou'n abiz en zanfan, ou'n fini touy li. OK? E pour mwan, nou bezwen reflekte gravite sa lofans. E nou bezwen montre lo ki nivo ou pe touy en dimoun. Touy en dimoun, ou aras son lavi, me ler ou'n abiz li, ou'n aras son lavi. I pa pou zanmen parey avan. E mon krwar se pourkwa nou le endike ki lofans pli grav se vyol. E nou, nou'n met nou proze devan, ki nou pe sizere ki zot dwatet konmans ek sa ki pli sever, lavi prizon. Me parey ou'n dir, prozedlwa i pa nou ki konmanse, ki fini, i pou fini dan Lasanble. Nou pare pour nou gid en pe sa ki nou, nou war, e nou kapab kontinyen sa louvraz si nou ganny sa manda pour nou fer li. Me i pou depan vreman lo Cabinet ki pou propoz zot polisi lo la, apre ki pou al kot Lasanble. Dan sa prozedlwa osi in koz lo pour etabli en rezis pour bann sex offender, bann ki fer sa bann lofans. Petet ki mannyer sa ava ganny servi? Bon, i deza annan lalwa ki permet servis sosyal pour annan en sex offender register, me selman zis lofans kont zanfan. Bann dimoun ki ganny kondannen, e sa i ler i annan en konviksyon avek en santans, lakour i anvoy bann lenformasyon kot nou e i ganny garde kot nou bann serten lenformasyon. Sa ki enportan avek en sex offender register, kwa ki ou fer kont en zanfan, kwa ki ou fer kont en adilt, i ede dan travay proteksyon zanfan. E nou osi, lo kote kot nou, ki mon kontan i antre ladan, i annan rekomandasyon dan rapor, nou'n deza travay lo en keksoz ki la, i kot Attorney General, sa ki apel Working with Children Suitability Check. OK, ki sa i pe fer, i pe get background sa dimoun ki pou travay avek zanfan, e the minute ki i pop up ki ou en sex offender, ou pa pou travay dan en area ki annan pou fer avek zanfan. Me petet la avek sa lalwa, letan i ava pase, i pou al en pti pe pli wide ki sa, e i pou donn tou bann anplwayer, i pou met the onus on them pour zot vin rod the suitability check pour okenn travayer ki pe travay avek, ki pou ganny anploye, kwa i kot Minister Ledikasyon, la, wherever kot ou pou travay ek zanfan, ou bezwen ganny sa check. Nou annan en lenstans, par egzanp, kot en dimoun pe sorti prizon, ki'n konmans, ki'n fer en lofans, in fini son santans, pe sorti, i le license pour li operate en pti minibus pour anmenn marmay. OK? Fodre licensing i annan i annan akse ek sa rezis pour li konnen i pa apropriye. Se sa ki nou'n sey mete dan sa bon koordinasyon ant bann diferan lazans. Pour pa sakenn bos sakenn son kote, finalman lalwa nou pa pe kapab byen aplik li. Pour terminen, ki mesaz zot ti a kontan kit avek bann dimoun lakominote, bann paran dan lakour, bann zanfan, konsernan bann lofans seksyel, sirtou kont zanfan? Mesaz ki mon ti a kontan anvoye, parey mon pe dir, petet i annan dimoun i ofanse parfwa letan i tann nou koze. Mon krwar i annan en kantite keksoz ki nou bezwen go back dan lakour. Dan lakour, i annan Minister Lafanmir ki'n pe pran en pe bann rol ki ti avek nou avan, kot sa ledikasyon lafanmir, ledikasyon dan lakour. Akoz tro souvan ki nou pe vwar, i annan lafason ki nou pe fer grandi nou zanfan, lafason ki nou normaliz keksoz, e bann msye ki pou pe tann mwan pou le ankoler, toultan en abizer nou pe war bann msye. Pa vedir ki napa abizer madanm. OK? Me mazorite i bann msye. Ki pe arive avek nou bann garson depi ankor tipti, ki leksperyans ki zot pas atraver? Se nou manman ki, parey nou dir, nou dan, ler i annan en manman tousel dan lakour, ki mannyer i pe ganny led pour li fer grandi sa zanfan, pour pas bann valer, pour nou kapab koz dan konversasyon e pour denons sa ki mal. So, even ou pe war paran, menm son garson in abize, i vin devan lakour, i vin en landrwa, i vin ensilte, i vin zoure, i pa'n fer, whatever, fodre larg li dan prizon, bann keksoz parey. So, mon krwar i sa konversasyon kot tou dimoun i pran konsyans pour dir, problenm i ek nou dan nou sosyete, i ek nou dan nou lakour, e annou rod en fason pour nou minimiz, si nou pa kapab eliminen, annou redwir bann risk ki pou asosye avek nou zanfan ganny abize, e nou garson pour zot pran responsabilite letan zot vin en zonm, pour nou kapab annan respe pour sa lot seks, lot seks feminen ki, e vice versa. Mon pou dir paran, annou regard byen nou zanfan, koz avek nou zanfan en pti pe plis, e i annan bokou landrwa, nou pa vin raport direk kot lapolis, me selman i annan bann lezot landrwa, sosyal, ek nou teachers kot lekol, kot nou kapab raporte. E mon krwar ki sa nouvo lalwa i pe anvoy en mesaz for ki santans, sirtou lo kote santans, kot ler en case pou al ankour, kot en abizer pa pe ganny en santans, se pa 2 an, taler 3 an, ou war li deor. Sa ki nou pe propoze, se ki sa ledikasyon i ariv menm lo nivo ziz avek avoka. Akoz sa ki nou'n war dan lepase, se ki en zanfan oubyen en viktim en labi, ler i vin ankour, i ganny retromatize par lafason ki prosedir lakour i deroule. E dan nou lalwa, nou'n propoz bann nouvo mekanizm, bann nouvo prosedir pour viktim labi ler i vin ankour, i ganny trete dan en fason diferan avek lezot lofans ki pase Sesel. E nou'n rekonnet ladan ki menm mwan konman en ziz, bann avoka, nou dwatet ganny en training. Si nou pe fer bann case ki annan labi ladan, ou pa kapab fer li si ou pa ganny en training spesyal lo ki mannyer ou pou kestyonn en viktim, lo ki mannyer ou pou anmenn en cross-examination ankour, e osi ki penalti, ki serye ki ou pe war sa lofans i ete, ki vin iniform across the board, ki tou ziz i rekonnet. Sa prozedlwa ki nou'n travay lo la, i en tim deza, me nou war i vreman enportan pour letan nou pe al devan, ki nou osi annan bokou konsiltasyon. Savedir pour annan sa bann loportinite kot nou pou anmenn lide lezot dimoun osi. Nou swete osi ki ava en loportinite pour nou fer sa bann konversasyon difisil, me enportan, avek tou sa diferan dimoun. E an term zanfan zot menm, mon krwar i enportan pour zot ganny enformen, pour zot konnen kwa ki dan sa lalwa e ki mannyer i aplik pour zot. E nou ki travay avek zanfan, i nou responsabilite osi pour nou fer sir ki nou kapab tradwir en pe bann keksoz ki dan lalwa, kekfwa ki pa aksesib pour zanfan, me fer li vin en fason ki zot konpran kwa ki annan ladan, pour zot pli byen kapab protez zot lekor e osi konpran kwa ki akseptab, kwa ki pa akseptab. Proteksyon zanfan i en problenm nasyonal, i en problenm pour nou tou. Nou pa pou kapab zis larg sa lo bann lotorite. Sa pour mwan i enportan akoz abi en zanfan i en lifelong trauma. I reste ek li pour lavi. Alor tou dimoun i devret alert, tou dimoun i devret raporte si zot war en keksoz. I plito Plito ou raport en keksoz ki ou sispekte i en abi, e nou war pour dir i pa ti en labi, ki ou pa raporte, e sa zanfan i ganny tromatize. Mersi zot tou pour zot partisipasyon. E se la osi ki nou News Extra i terminen. Nou ti pe zisteman koz lo bann lofans seksyel an zeneral, sa ki'n ganny propoze dan en nouvo lalwa. Sa i sirtou pour asir proteksyon bann zanfan. Parey mon'n dir pli boner, sa prozedlwa in ganny prezante avek Prezidan. Byento i ava pas devan Konsey Minis e Lasanble Nasyonal pour aprouve avan i vin lalwa. Mersi pour ki'n swiv News Extra e bonswar.